prestiza. Eccoli, a sclau Nico. Luca Pagot, Raffaella Tavano, Paride Daniele, Ada Nazzi, Doriana Tavani, Stefano Pandolfi, Ali Endati. Per la regia di Giuseppe Serafini, ecco a voi Ne manie di sassins. No mancate. Sabato 6 giugno a Sclau Nico.